Naosen Jesu Christa ahung peng tan ahile, solama kona miching hon athil manlu naosen lemna dingin ahung peuvin. Lou jaova kelngoi ching hon naosen lemna in chibai boh in ahung uvin. Tuni nikho in hiche lai muna, Phailengkot Grouping Center muna, Nu Roslyn, nungah Roslyn a konin dangka 100, Nu Nengboi a konin dangka 200, Nu Hoi Henei a konin dangka 500, Nu Hesi a konin dangka 500, Lalmesi a konin dangka 500, Nu Chochong a konin dangka 200, James le family a konin dangka 200, naosen leng Christa penna dingin kipapina in ahin tohdoh uvin, chapangte kipana dingin, khovei khangvei teng jongle hiche sanga hoijo le phajo Pathen in a insung uva phatthei aboh a, thupi cheh a naosen leng ana lem theina ding itiuvin, phatthei boh ithumpi nau talhonin, Hep hip hip! Hep hip hip! Hep hip hip! Pakai Jesu leng Christa hung pen kipapina le, khosung veng sunga um nunao chapang ho le minu mipa kipa theina dingin, Pa Paulun le insung mite, chule Pa Jangmang, Pa Paulun in 100 ahin toh in, Pa Jangmang in 500 ahin peuve. Khovei khangvei le Pathen in insung phatthei boh hen lang, hiche sanga hoijo phajo a Pathen na natoh kitna dingin Pathen in insung phatthei boh tahen. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Ya, okay. Houga le a insung miten dangka 800 ahin toh uvin. Hiche hi kipapi vetsahnan. Joyce mute happy week! Happy week! Happy week! Pathen in a insung a lou ma phatthei bohna toh tham jouse, aji acha jong apna mun a Pathen phatthei boh tahen. Amen. Oi. Pathen in atohna thamun a phatthei boh hen lang, kum kit lha kit le anou kai pumin hung hung tahen ti chu. Amen. Abanin solam miching te. Ya la hung gei behseh va, solam miching ho san hung gei vai gei diu ahitai kati le. Solam miching ho san themkhat hung vai thung uvin. Kipa umin Pa Manggun family in jong tukum kum 2025 Pakai pen kipapi nau vin dangka 1000 ma ahin toh kit uvin. Wow, hona sai. Chun, amaho chunga jong i kipa nau vetsahna in joi thum vai na sam khom kit ute. Happy week! Joy! Happy week! Joy! Happy week! Joy! Pa Manggun hi ahung gan kitna dingin phatthei thumpi na dia tam behseh in kan ban sim sim de hi. Pathen in phatthei boh in tin khovei a pat in, khovei in phai lang kan hung lhung hen. Aban le gari setna lou dingin jong Pathen phatthei boh in tin. Chujongle khovei le Manggun hitalouva Ganggun ahi theina dingin Pathen phatthei boh in tin. Chujongle kum thah hi hung hi ding toh lhonin ama hinkho kikhelna nei in tin. Min anga hitalouva ama jong mi, ama jong mi nga hita dingin Pathen in phatthei boh hen lang. Ama hi phatthei thumpi na dia tam behseh na. Chu jouse chu i kipana jal uva sei u hin, Pa Manggun le Pa Seiboi family atoh atham ho jouse a Pathen in phatthei boh hen. Amen. Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen!